Muy buenas chicas y chicos, bienvenidos a mi canal un día más. ¿Habéis visto la transición en las letras? Porque hoy os lo voy a enseñar y no os creáis que es algo difícil, porque es fácil y sencillo. Y hoy os lo voy a enseñar en un breve tutorial y hará que vuestra transición en las letras sean espectaculares. Aparte os voy a regalar el efecto de sonido que lo dejo en el link que hay más abajo, pero antes dale me gusta y suscribíos y a la campanita para ver los siguientes vídeos. Así que nada, vamos con ese tutorial y veréis que es fácil. Vamos. Bueno, vamos a explicar los tres tipos de transiciones en letras, que son los que estamos viendo en el vídeo, y van a ser lo vamos a hacer de 11 fotogramas, de 13 y de 15. Y lo vamos a ir explicando paso a paso. Lo primero que vamos a hacer va a ser poner un título, y lo que vamos a hacer es alargarlo hasta los 6 segundos más o menos, y lo vamos a partir en 4 trozos, y en cada trozo le vamos a poner un texto, que vamos a poner el mismo texto que hemos hecho antes. Bueno, una vez que ya tenemos el texto, lo que vamos a hacer va a ser cortar por donde vamos a hacer la transición. Y esta va a ser de 11 fotogramas, así que lo miramos por aquí y corto. Cojo el siguiente texto, hasta 11 fotogramas, y corto por aquí. Voy a preparar este también de 13 fotogramas, miramos, lo dejamos en 13 y cortamos. Y hacemos lo mismo con el texto siguiente. Y aquí vamos a poner de 15 fotogramas. Así que miramos bien y cortamos. Y aquí vamos a hacer lo mismo. Pues una vez que ya lo tengo preparado, el de 15, el de 13 y el de 11, pues empezaríamos por aquí, por el de 11. Así que nos vamos a ir. Cogemos Modium 20 y nos vamos aquí y hacemos un fotograma clave. Y aquí se ve cómo se pone el radio y el ángulo. Así que empezamos desde aquí. Y en el segundo fotograma vamos a dejarlo igual. En el tercero también. Y en el cuarto también. Y empezaríamos a partir del quinto fotograma, que aquí abriríamos el radio a unos 10 más o menos, entre 10 y 12, con un ángulo de 55 grados. En el siguiente lo abriremos el ángulo aproximadamente unos 26 de radio, y el ángulo más o menos el mismo, entre 50 y 55. Ahora en el siguiente lo vamos a abrir el radio lo vamos a cerrar hasta un poquito, hasta entre 8 y 10, y un ángulo de 29. Entre 8 y 10 y un ángulo entre 27 y 30. En el siguiente vamos a abrir el radio entre 15 y 18 más o menos, con un ángulo de entre 23 y 25. En el siguiente fotograma vamos a abrir el radio aproximadamente entre 35 y 40, y un ángulo de 60, entre 60 y 64. En el siguiente vamos a abrir el ángulo más o menos pues entre 47 y 50, y con un ángulo de 65-70 aproximadamente. Y en el siguiente vamos a abrir el radio entre 65 y 70, y un ángulo de 128 a 129 más o menos. Ahora en el segundo
vamos a abrir, hacemos lo mismo, cogemos el Motion 20 y empezaríamos en el primer fotograma, pues aproximadamente con un entre 25 y 30 de radio y un 60 y 65 de ángulo aproximadamente. Una cosa así, más o menos. En el siguiente vamos a abrir el radio entre 15 y 20 con un ángulo de 130 y 135 aproximadamente. Tampoco hace falta que sea exacto. Ahora en el siguiente vamos a abrir el radio, lo vamos a cerrar un poquito más, un radio de 4 más o menos y un ángulo de 125. En el siguiente vamos a abrir el radio unos 74 aproximadamente con un ángulo de 172 aproximadamente. Ahora en el siguiente vamos a abrir el radio un 18 aproximadamente, entre 15 y 20 más o menos, y un ángulo de 150, 151 aproximadamente. Ahora en el siguiente vamos a abrir el radio entre 8 y 10 y con 130 de ángulo aproximadamente. Ahora en el siguiente vamos a abrirlo 4, entre 5 y 4 aproximadamente de radio y 105 y 108 de ángulo aproximadamente. Ahora en el siguiente lo que vamos a hacer es abrirlo el radio 19, entre 17 y 20 aproximadamente. Entre 17 y 20 por aquí y con un ángulo de entre 20 y 25 aproximadamente. Ahora en el siguiente lo vamos a abrir el radio unos 30, entre 30 y 35 y un ángulo de 18. Ahora aquí vamos a abrir el radio entre unos 12 aproximadamente y entre 20 y 25 de ángulo. Aquí se quedaría bien. Y ahora por último ya lo ponemos a cero el radio para que se quede finalizada la transición de este texto. Y fijaros cómo se queda. Perfecto. Ahora seguiríamos con el de 13 fotogramas y marcaríamos el fotograma clave en 0,3 más o menos de radio. Y empezaríamos en el sexto fotograma, que lo marcaríamos, y ahora en el séptimo fotograma es cuando empezaríamos a abrir el radio, que lo vamos a abrir en 4 más o menos y con un ángulo de entre 85 y 90 aproximadamente. Aquí se queda bien. Ahora en el siguiente vamos a abrir el radio un poquito más hasta entre 8 y 11 y con un ángulo de 81. Ahora en el siguiente, lo movemos un poquito más el radio y el ángulo un poquito más. No mucho, porque esta transición es un poquito más suave. Así que empezaríamos a ponerlo un poquito igual, más o menos. Ahora en el siguiente abrimos ya el ángulo, el radio bastante más, hasta entre 25 y 27, y el ángulo sigue siendo más o menos parecido. En el siguiente abrimos el radio entre 33 y 37 aproximadamente y con un ángulo así entre 82 y 85. Ahora en el siguiente vamos a abrirlo el radio bastante más hasta 73, 74 y con un ángulo de 65. Y ahora seguiríamos con el siguiente. Ponemos Motion 20 como en todas y empezaríamos el primero en un radio de entre 20 y 25 y con un ángulo de 94
más o menos. En el siguiente bajamos un poquito el radio, un poquito nada más, y el ángulo sigue siendo el mismo. En el siguiente lo dejamos igual marcado, y ahora en el siguiente el radio lo bajamos un poquito a 10, entre 10 y por ahí, y el ángulo sigue siendo más o menos el mismo. Ahora aquí en el siguiente vamos a bajar el radio un poquito, entre 7 y 8. Ahora en el siguiente lo bajamos bastante más, entre 1 aproximadamente, y un ángulo entre 90 y 95. El siguiente lo vamos a dejar igual, y en el siguiente ya lo dejamos a 0 y ya se quedaría. Fijaros cómo se queda. Perfecto, suave. Ahora en este de 15 fotogramas empezaríamos poniendo motion 20, como siempre, y aquí en el primer fotograma clave lo dejamos a 0 el radio, así que lo dejamos aquí y empezaríamos en el siguiente fotograma con un radio de entre 2 y 3 aproximadamente, no mucho, y un ángulo de 52, como entre 50 y 55 aproximadamente. Ahora aquí lo dejamos igual en el siguiente fotograma, en el siguiente también, en el siguiente también. Ahora en el siguiente ya abrimos el radio un poquito más, con un ángulo de entre 115 y 120, y un radio de 6, entre 6 y 7, 5, 6, 7 aproximadamente. Aquí está bien. Ahora en el siguiente fotograma abrimos el radio un poquito hasta 14, entre 15 y 20, y un ángulo de 110 aproximadamente. Luego en el siguiente bajamos un poquito el radio, lo vamos a bajar entre 5 y 8, y con un ángulo entre 85 y 90. En el siguiente fotograma lo vamos a dejar igual. Ahora en el siguiente vamos a abrir el radio un poquito más, como entre 10 y 12, y con un ángulo de 95 y 100. Ahora en el siguiente fotograma abrimos el radio hasta 17 más o menos, un poquito más, y un ángulo de 105 aproximadamente. En el siguiente vamos a bajarlo un poquito el radio hasta 5, y más o menos el mismo ángulo. En el siguiente vamos a poner entre 13 y 15 de radio y 56 de ángulo. Ahora en el siguiente vamos a bajarlo el radio un poquillo entre 8 y 10 y 113 de ángulo aproximadamente. Y ya para terminar abrimos el radio hasta 19 y 135 y 140 de ángulo. Como veis es muy fácil de manejar y se ve muy bien explicado aquí el radio y el ángulo, así que no es muy complicado. Y ahora ya terminamos con esa y empezaríamos igual, motion 20, y marcamos el primer fotograma clave, que vamos a ponerlo entre 12 radio y ángulo de 50 y 55 aproximadamente. Ahora en el siguiente subimos un poquito el radio hasta 18 más o menos, y abrimos el ángulo hasta 110 aproximadamente. Ahora en el siguiente el radio lo bajamos un poquito, 16, y el ángulo un poquito también, 105 aproximadamente. Ahora en el siguiente el radio lo bajamos un poquito entre 10 y 12, y el ángulo entre 95 y 93 aproximadamente. En el siguiente subimos un poquito más el radio, entre 12 y 13, y con un ángulo de 74 aproximadamente, como estáis viendo por ahí.
Ahora en el siguiente bajamos el radio un poquillo, entre 5 aproximadamente, y el ángulo más o menos lo dejamos igual, así entre 75 y 80. En el siguiente subimos el radio entre 14, 13 y 16 y en un ángulo de 73. Ahora aquí bajamos el radio. Bajamos el radio un poquito, entre 2, aproximadamente 2, y un ángulo de 80 y 85. Ahora en el siguiente subimos el radio un poquito, hasta 10, y un ángulo de 97, más o menos 95, 97. Ahora en el siguiente el radio lo mantenemos un poquillo, lo dejamos igual, aproximadamente. En el siguiente bajamos el radio un poquito, entre 3 y 5, y con un ángulo de 97, más o menos 98. En el siguiente ya lo bajamos un poquito más, a la mitad, 2 y medio por ahí, y un ángulo de 81. Y ya para terminar lo vamos marcando uno, el otro igual. Aquí ya para terminar lo dejamos en 0 el radio y se quedará perfecto. Fijaros, se queda perfecto. Ahora lo que vamos a poner es un audio, así que buscamos el audio bueno por ahí, que os dejaré en el link abajo para que lo descargáis. Os dejaré varios tipos de efectos de sonido para que hagáis el que más os convenga. Yo voy a poner este aquí. Vamos a ver cómo se queda. Se queda bien. Ampliamos un poquito y pondremos el sonido donde empieza el efecto. Perfecto. Nos vamos con el segundo. Pongo este audio que me gusta y vemos cómo se queda. Bien, pero bien. Y aquí para terminar pongo este audio que me gusta. Vemos cómo se queda. Bueno, lo movemos un poquito. Perfecto. Bueno, lo muevo, perfecto. Ahí, ahora. Ahora sí, se queda bien. Así que vemos cómo se queda el resultado final. Bien, bien y bien, perfecto. Bueno chicos, habéis visto lo fácil que ha sido, ¿no? Así que a partir de ahora vuestras transiciones en las letras quedarán espectaculares en vuestra edición de vídeo. Y si hay muchos me gusta, haré otras transiciones en las letras que serán aún mejores. Pues nada chicos, nos vemos en el siguiente vídeo, pero antes de nada, suscribíos y campanita. Muchas gracias chicos, hasta otra.